Assalamu alaikum, m baadiŋ Gambiyankoolu. Assalamu alaikum, Gambiya diŋolu. Ali be duniyaa daa wo daa, bankoo kaŋ, ka bo Kartong fo Koina, ka bo Gambia fo diaspora, m be Gambiya diŋolu bee kontoŋ na. Niŋ ŋa i kontoŋ, m be a fo la ali muumee bee ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Niŋ ŋa kontondiroo ke fo m pareeta, n ko n si naa naŋ doroŋ, n se duwaa n na Gambiya diŋolu ye, n na Gambiya diŋ 16 fondinkewolu, mennu ye a loŋ ko i fintita ka taa jihadoo la. Niŋ n ko i fintita ka taa jihadoo la, baawo i ye bataa le suutee i la bankoo kaŋ, i ye tooroo le je i la bankoo kaŋ, i ye jikilateyoo le fanaŋ soto i la bankoo kaŋ, ka a je ko mansakundaa meŋ be i la bankoo kaŋ, a maŋ feere wo feere soto, a maŋ hame wo hame soto, a maŋ jiki wo jiki soto, ko tooroo meŋ be laariŋ bankoo diŋolu kaŋ, tooroo meŋ be laariŋ fondinkewolu kaŋ, ka wo tooroolu bondi noo, ka a je ko fondinkewolu se sii noo i la bankoo kaŋ jaŋ, i ye i la semboolu boyi, i ye i la katoolu ke, ka a je ko i ye baluuɲaa sahayaariŋo soto, ka a je ko i ye i la alifaalu maakoyi, tooroo meŋ be i kaŋ, daaɲiniŋo koleyaa meŋ be i kaŋ, bataa meŋ be i kaŋ, konkoo meŋ be i kaŋ, ka wo konkoo bondi. Ɲiŋ fondinkewolu wulita ka taa wo jihadoo le la, ka a je ko ka bula baalu la, aniŋ ka bula desatoolu kono ka tambi forest baalu la, ko i ka taa Tubaabuduu le, fo i la baluuɲaalu se faliŋ noo, i la dimbayaalu la baluuɲaa se faliŋ noo. I niŋ wo hamoo ka taa wo ɲinindiroo la. Ala naata a la laɲinoo ke, ka i tuundi baa kono, meŋ sunta fo Gambiya diŋ 16, i foota i niyo la baa kono ka bo Tunis ka taa Canary Island, meŋ be Spain. N ko n si naa ŋa laa banku diŋolu kaŋ, ka duwaa futandi wo fondinkewolu la. I la natoolu mennu ye i wulindi ɲiŋ bankoo kaŋ, Ala maŋ wo natoolu timmandi noo, bari Alamaa Ala ye i la faamiliilu so jooseyiraŋolu la, mennu be wo natoolu timmandi la i ye kiilaa ɲimmaa horomoo to. Alamaa Mansa Tallaa se kiilaa Muhammad Lamin sallallahu alayhi wa sallam ke i jaatii ti. Alamaa Mansa Tallaa se laakira diyandi i la. Alamaa Mansa Tallaa se i bee so arijana kallankewolu la. Alamaa Mansa Tallaa si yanfoo ke i ye, i ye bataalu mennu ke i la baluwolu kono, i ye tooroolu mennu ke i la baluwolu kono. Kaatuŋ ko a maŋ suŋ feŋ na, fo maralinoobaliyaa, fo londintaŋyaa, fo maafeeyaa, fo soobentaŋyaa, meŋ be Adama Barrow la aniŋ a la mansakundaa, wo le ye ɲiŋ fondinkewolu duŋ ɲiŋ to. I la wo niyolu mennu kasaarata fo nii 16, Alamaa wo niyolu ke la Gambiya ye kereraŋo ti ka ɲiŋ mansakundaa kaatibaloo, ɲiŋ mansakundaa fuuriŋo ka a bondi Gambiyankoolu kunna. A keta balafaa ti. Banku diŋ 16 ye faa ite la bankoo kaŋ waati kiliŋ, montoroo miniti kiliŋ. Wo mansakundaa nana maŋ loo ka diyaamu ka i la niikuyaa yitandi bankoo diŋolu la. Wo mansakundaa nana maŋ finti ka diyaamu ka duwaa wo niyolu ye mennu taata, fo Ala si i niyolu jiyaa kuu. Wo mansakundaa nana maŋ finti ka a je ko tiɲaaroo le be keriŋ bankoo kaŋ, ka a je ko fondinkewolu foota hamoo le la ɲiŋ bankoo kaŋ, wo le be i wulindi kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ ka taa ɲinindiroo la banta. Bari i be deyiriŋ, i si a fo ko feŋ maŋ ke tara keriŋ. Ŋa a miira Gambiyankoolu, m bee be a je kaŋ ne, i ko kuluŋo meŋ wulita Mbuur meŋ boyita. Ŋa peresidaŋo je le meŋ bota Senegal, A wulita ka taa futa kuluŋo boyita daameŋ to, aniŋ ka diyaamoo ke, ka Senegal fondinkewolu kontaanindi, ka Senegal fondinkewolu jikindi, ka Senegal fondinkewolu ka a je ko ka hamoo duŋ i la, ka a je ko bankoo ye i la tooroolu kalamuta le, bankoo ye i la niikuyaalu kalamuta le, mansakundaa be feeroolu bee ke la le ka a je ko ka dookuwolu ke, ka bundaalu yele dookuwolu be soto la daameŋ, aniŋ mennu ye meccoolu karaŋ, i be i maakoyi la ɲaadii le ka i sembentuyaa, i ye sii bankoo kaŋ, i bee si kafu ɲoo la, i ye bankoo dookuu. Ŋa a miira ko mennu ye a loŋ muŋ ne mu ɲaatonkayaa ti, mansakundaa meŋ soobeeyaata, mansakundaa meŋ barakata, ɲiŋ ne ka ke i la taarambuloo ti, ɲiŋ ne ka ke i la kuwolu ti, i ka i la bankoo moolu hati le. Bari Gambiyankoolu, ali la bankoo peresidaŋo maalu hati, ali la bankoo peresidaŋo maali horoma, ali la bankoo peresidaŋo maali buuɲaa, wo le ye a tinna nii 16 bota ɲiŋ bankoo kaŋ. A maŋ a muta feŋ ti, a maŋ a dewu, a maŋ a kijoo fara. Nte la miiroo to, a ye a kontaani le. Kaatuŋ ko ate la jeeroo to, wo le mu ɲiŋ ti ko, wo fondinkewolu mennu ka wuli ɲiŋ bankoo kaŋ, i ka taa, wo lelu ka ate la mansakundaa tookuyaa. So niŋ wolu taata, wolu moo 16 tuta baa kono, woto a ka munta oppositionolu foota moo 16 le la, ɲiŋ ne mu Adama Barrow niŋ a la mansakundaa la jiibeeroo ti, wo le ye a tinna hani fo sinindiŋ, i maŋ wuli, ka a je ko ka kontondiroo, saŋa kontondiroo futandi faamiliilu ma, dimbaayaalu ma mennu ye a loŋ ko i la moolu tuta ɲiŋ jiyo kono. Ɲiŋ niikuyaa warata baake, ɲiŋ balafaa warata baake, ɲiŋ balafaa dooyaa warata baake, ɲiŋ tooroo warata baake Gambiya diŋolu kaŋ. Wo le ye a tinna n ko n si finti noo, ŋa naa naŋ jaŋ, Youths Are Not Happy forumoo ɲiŋ kono. Baawo ɲiŋ mu fondinkee kuwo le ti, n ko n si naa jaŋ ŋa address jaŋ. Woto niŋ a ye a tara ɲiŋ ne be keriŋ, lafita Adama Barrow la special advisor, meŋ keta Momodou Sabally ti, lafita a ɲininkaa la meŋ na wo le ɲiŋ ti, are the youths really happy? Fo fondinkewolu tooɲaa tooɲaa, i be kontaaniriŋ ne baŋ? Modou Sabally, Gambiyankoolu ye ite la kulooroo je le, Gambiyankoolu ye i la loodulaa je le, Gambiyankoolu ye a loŋ ne ko ite te feŋ wo feŋ to, fo niŋ a maŋ ke i be kodoo meŋ ke la i la jifoo kono, ite te feŋ wo feŋ to, fo niŋ a maŋ ke ka siidulaa soto i be sii la daameŋ, ite te feŋ wo feŋ to, fo feŋo meŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ ti i la baluwo ye sooneeyaa. I ko i ye Gambiya fondinkewolu lelu taa, i ye i ke jooraŋo ti, i ye kumakaŋo bondi, i ka a fo ko fondinkewolu be kontaaniriŋ ne. Bari ɲiŋ ne mu bankoo ti, bankoo meŋ ye a loŋ ko a fondinkewolu be kontaaniriŋ. Bankoo meŋ fondinkewolu taata fo moo 16, wolu ye tu jiyo kono. Ite Momodou Sabally meŋ ka i faŋo kumandi ko, i ye Gambiya fondinkewolu soto i jusoo le to. Fondinkewolu le mu ite teeri ti. Fondinkewolu la haajoo wo le mu i la haajoo ti. M maŋ a moyi i ye finti. Hani i la social media handles ɲolu, m maŋ a je i ye finti jee ka i la saŋa kontondiroo taa ka a kii wo dimbaayaalu ye mennu foota i diŋolu la. Because i be moo le bala, meŋ maŋ laa fondinkewolu la. I be dookuwo la moo le ye, i be moo le kontaanindi kaŋ, meŋ ye a loŋ ko Gambiya fondinkewolu la tankoo, Gambiya fondinkewolu la yiriwaa, Gambiya fondinkewolu la ɲaatotaa, a maŋ ke a la suuloo ti. I be wo moo le bala. Puru wo moo si kontaani, fo i fanaŋ ye Gambiya fondinkewolu fayi de. Ɲiŋ ne be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ ne be keriŋ ɲiŋ saatewo kono. Wo le ye a tinna Modou Sabally, n ko i ye waatoo tambita le ka Gambiya fondinkewolu neenee, waatoo tambita le ka a je ko ka ɲiŋ bankoo diŋolu neenee. Niŋ i bi taa i la naafulu ɲinoo la, taa i ye i la naafuloo ɲini, i ye baluu a la. Niŋ i bi taa i la palaasi ɲinoo la, taa i ye i la palaasoo ɲini, i ye baluu a la. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. A diyaata meŋ ye, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. A kuyaata meŋ ye, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. How can such a tragedy happen in this country? Not even a single member of the Barrow administration comes out to pay condolences to the families of the deceased youth that lost their life in the sea. All in the name of of going out to struggle to make life better for their families in this country. This is the height of hypocrisy by Momodou Sabally and any other person meŋ ye a loŋ ko a be Barrow la administration kono. N ko Gambia diŋolu, waatoo siita le ali ye ali faŋo loo dulaa loŋ. Niŋ Adama Barrow niŋ a la mansakundaa maŋ ali hati, waatoo siita le ali ye ali faŋolu hati. Waatoo siita le ali la suuloolu ali ye i loŋ. Waatoo siita le ali la yiriwaa kuwolu ali ye i loŋ. Waatoo siita le ali lafita meŋ na ɲiŋ bankoo ye ali ye wolu loŋ. Ali ye loo wolu bala, ali ye wolu faasaa, ali ye a je ko ɲiŋ mansakundaa fuuriŋo, ɲiŋ mansakundaa nafantaŋo, ɲiŋ mansakundaa kaatibaloo, ɲiŋ suŋ mansakundaa, ɲiŋ balafiriŋ mansakundaa, ŋa i bondi ɲiŋ bankoo kaŋ, ŋa mansakundaa sende ɲiŋ bankoo kaŋ, mansakundaa meŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ bankoo diŋolu hati la, ɲiŋ bankoo diŋolu la suuloo be ke la i la suuloo ti, ɲiŋ bankoo diŋolu la hamoolu be ke la i la dookuwo ti, ɲiŋ bankoo diŋolu la yiriwaa, i la tankoo, i la suturoo, i la ɲaatotaa be ke la i la miiroo ti. N ko Gambia diŋ 16, wo le niyo bota baa kono. Ali la peresidaŋo be dayiriŋ, i si a fo feŋ maŋ tara keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ fondinkewolu la baŋo kankulaata waatoo meŋ na, Adama Barrow aniŋ Aunty Ramsia Deeb, i be State House, hani wo diyaamoolu kono, ka a je ko ka a la niikuyaa futandi moolu la mennu tuta ɲiŋ baa kono, Adama buka i miira a la faŋ. A la minista meŋ marata fondinkewolu la, n faŋo dookomaa, meŋ ye a loŋ ko wo lem Bakary Badjie ti, a be dayiriŋ, a maŋ tara feŋ fo kaŋ ɲiŋ fondinkewolu la kuwo to. Ɲiŋ ne mu mansakundaa ti, ɲiŋ ne mu moolu ti, ɲiŋ bankoo jikita nuŋ moolu mennu la, ko wolu le be kayiroo samba la naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ ne mu moolu ti, mennu ye a loŋ ko, ntolu be miiroo ke kaŋ ko, wolu le se fondinkewolu la baluwo faliŋ noo ɲiŋ bankoo kaŋ. Gambiyankoolu, ali ŋa n faŋo je. Mandinkoolu ko keebaa dibi la loolaa, niŋ moolu maŋ i je, i ɲanta i faŋo je la le. Gambia diŋolu, ali ŋa n je. Bari n meeta ɲiŋ fo la ali ye ne, ko 2019, 2018, 2019, German na foreign minister naata ɲiŋ bankoo kaŋ, nte le niŋ a niŋ n na staffoolu siita nuŋ n na ofisoo to, n kacaata feeroolu la, feeroolu mennu ye a loŋ ko wo le si ke noo, ka a je ko ka hamoo duŋ fondinkewolu la, ka i siindi ɲiŋ bankoo kaŋ, kaatuŋ ko i be dookuwolu le ke la ɲiŋ bankoo kaŋ, dookuwo meŋ ye a loŋ ko wo le be ɲiŋ bankoo yiriwandi la, wo le be ɲiŋ bankoo samba la ɲaato. Bari i ye conditionoo meŋ landi a ɲaato, a kooma wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ bankoo ɲanta ka project proposaloolu dedaa, ka a je ko ka usine baalu loo ɲiŋ bankoo kaŋ, because German mansakundaa ye a koyindi le ko, n na moolu mennu be i la bankoo kaŋ, i maŋ asylumoo dii noo mennu la, i be i murundi la naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Niŋ i ye i murundi naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, i be a je la ko niŋ i naata, i kana taa ka duŋ society kono wo ɲaama. Bari i si dookuu dulaa soto, dulaa meŋ ye a loŋ ko i si taa noo jee, i ye dookuwo ke jee, i ye baluu ɲaa sahayaariŋolu soto, i la fankoolu ye yiriwaa. Aniŋ mennu ye a loŋ ko wolu maŋ siloo taa ka taa foloo, wolu fanaŋ si hamoo soto noo ka sii i la bankoo kaŋ, ka taa dookuwo la wo isinoolu to, ka a je ko Gambia si feŋ dedaa noo, meŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu si baluu noo a la. N taata fo ŋa consultanoo hire, meŋ ɲanta ka ɲiŋ project proposaloolu dedaa. N diyaamuta minista ye meŋ marata nuŋ fondinkewolu la, ka a je ko ka diyaamu peresidaŋo ye, a ye feeroo dedaa, a ye wuli ɲiŋ bankoo kaŋ, ka taa German bankoo kaŋ, aniŋ German mansakundaa ye kacaa. Fo nte wulita wo siiraŋo kaŋ, fo nte fintita wo ofisoo kono, Adama Barrow be balandiŋ Gambiyankoolu la. Adama Barrow ko Gambia fondinkewolu, ali la haajoo maŋ ke a la haaji ti, ali la suuloolu maŋ ke a la suula ti, ali la nafaa kuwolu maŋ ke a la haaji ti. Ate la nafaa kuwo mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ka ɲiŋ bankoo kodoo suuɲaa, ka a faŋo barakandi a la, ka a faŋo ŋaaɲandi a la, aniŋ a la ministalu, aniŋ a la dookuuɲoolu. Ɲiŋ ne mu feŋo ti, ɲiŋ ne mu mansakundaa ti, ali ko ali be laariŋ mansakundaa meŋ na, ali be jikiriŋ mansakundaa meŋ na. Bari n na ɲiŋ kumakaŋo, ŋa a miira ko seedoolu fintita a la le, mennu ye a seedeyaa. N na National Assembly members, Honorable Sidiya Jatta ɲolu, aniŋ Honorable Bakary Kamara ɲolu, i wulita jaŋ ka taa German bankoo kaŋ, Kuma kiliŋo, i ye meŋ fo n ye ɲiŋ saa bankoo kaŋ jaŋ, kabiriŋ wolu taata Jaamani bankoo kaŋ, i ye wo kuma kiliŋo le fo i ye. Barrow ko a ye a kalamuta le, a ye i la kumoo moyi le. Bari ate maŋ wo waatoo soto, ka wuli ɲiŋ bankoo kaŋ, ka taa Jaamani bankoo kaŋ, because meŋ be mutariŋ Barrow niŋ a la mansakundaa moolu bulu, wo le mu ɲiŋ ti ko, Gambia fondinkewolu jamaa mennu be banta, i ka United Democratic Party le faasaa. Waato i ka United Democratic Party le faasaa, woto niŋ a ye a tara tubaaboolu pareeta ka i seyindi naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, wo be ke la ate ye kontaanoo le ti. Ɲiŋ ne ye a tinna Adama Barrow daa te Gambiyanoolu la kuwo to, mennu ye a loŋ ko i be diaspora. Ɲiŋ ne mu daliiloo ti meŋ be keeriŋ. Ɲiŋ ne mu kuwolu ti mennu be keeriŋ. Woto atolu faamiliilu, atolu dimbaayaa tiyelu, mennu diŋolu tuta baa kono, bari ŋa a miira a seneyaata ali la le, ko ali ye mansakundaa le soto, mansakundaa meŋ ye a loŋ ko i boyita le, ali diŋolu la hamoolu, ali diŋolu la natoolu, ali diŋolu la baluukuu ɲimmaalu, ali diŋolu la saayaalu ɲiŋ bankoo kaŋ, i boyita le ka a topatoo de. I boyiriŋ koolaa ka a topatoo, ali diŋolu wulita, i ko itolu be katoo ke la le, ali niŋ ali diŋolu tafawuta, i ko ali be dookuwo ke la le, ka a je ko ka ali diŋolu la baluuɲaalu sahayandi, ka ali diŋolu la baluuɲaalu ɲiiɲandi. Doolu la faamili le kodoolu dii la, puru ka taa niŋ ɲiŋ koomasiloo la, kaatu i ye a je le i niŋ moolu be siiriŋ kaabiiloolu kono, i niŋ moolu be siiriŋ saatewolu kono, wolu diŋolu taata niŋ ɲiŋ siloo la, i futata kuu ke kayire kono. Bii wo dimbaayaalu la baluwolu falinta, i fanaŋ ko i batu ŋa n na dindiŋolu maakoyi, i ye taa, i ye taa taama, niŋ i fanaŋ futata kayira kono, i si n na diŋ baluuɲaa faliŋ noo. Ala maŋ naa laɲini wolu la futoo la, wolu 60, wolu tuta wo baa kono. Ali la mansakundaa meŋ ye a tinna, wo fondinkewolu be wo kaŋ siifaalu taa la. Ali la mansakundaa meŋ ye a loŋ ko, wo le ye a tinna, wo le keta sababoo ti, fondinkewolu be wo risk bee taa kaŋ. Hani bii, i maŋ finti ka ali kontoŋ wo saŋa kibaaroolu la. Wo le mu mansakundaa ti. Atolu moolu, ali be jikiriŋ wo mansakundaa meŋ na, ko wo le be kayiroo dii la ali la. A wo moolu, atolu be jikiriŋ wo mansakundaa la, ko wo le si kayiroo samba naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Gambiyankoolu, nte n je la baŋ? Gambiyankoolu, ali nte n je la baŋ? N ko 2017, kabiriŋ n naata naŋ n na ofisoo to, n be daameŋ to nuŋ, National Youth Council, first program ŋa meŋ kacaa nuŋ, puru ka a sabatindi ɲiŋ bankoo kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ka a je ko n be employment create noo la fondinkewolu ye ɲiŋ bankoo kaŋ ɲaadii le, because ɲiŋ bankoo Ala ye n so neemoo le la, neemoo meŋ keta kenoo ti meŋ ye a loŋ ko a be jambandiriŋ, anduŋ a ye n so jiyo la, jiyo meŋ ye a loŋ ko jii see le mu, jii senuŋo le mu. A be ɲiŋ bankoo kaŋ, woto n si fondinkelu maakoyi noo ɲaadii le, ka dookuwo create i ye senoo bundaa la. Ŋa kuma foloo meŋ fo i ye, wo le ɲiŋ ti ko ka a je ko, Jahally Pacharr, ŋa fondinkee wili kiliŋ taa, ka bo wili fula, wili saba, wili naani, ŋa taa ŋa i fayi Jahally Pacharr, mansakundaa ye karijoo londi i ye, niŋ i ye kacaa ŋa a yitandi i la ko mansakundaa la karijoo, a be daŋ na sanji 2 dammaa le la. Wo sanji 2 koolaa, alitolu moolu lelu faŋolu be ali faŋo joo la, niŋ ali lafita ali ye ali faŋo joo, kari wo kari wili 50, bari ali be meŋ produce la jaŋ, n be a process la jaŋ, n be a dundi la Gambia maketoo kono, maanoo meŋ ka bo naŋ banta, wo maanoo si daŋ, wo kodoo meŋ ka duŋ wo naafuloo to, ka maanoo import naŋ ka a samba naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, wo kodoo bee si duŋ noo ka a je ko, ka wo bundaa ɲiŋ ka a yiriwandi. Waatoo kodoo be duŋ kaŋ bankoo kaŋ, waatoo kodoo be siyaariŋ bankoo kaŋ, coalition government na naa kutoo, kuwo bee be keeriŋ, i be kodoolu taa la ka i talaa ɲoo teema, puru itolu la bank accountolu si semboo soto noo ɲaameŋ, puru itolu si i la naafuloolu soto noo ɲaameŋ. I maŋ Gambia diŋolu hati, ali la suuloo maŋ ke i la suuloo ti, ali la miiroo maŋ ke i la miiroolu ti, ali la kayiroo maŋ ke i la kayiroolu ti. I ko i be i la jifoolu lelu foloo faandi la. I ye i la jifoolu faandi. Ŋa wo natoo meŋ soto nuŋ Gambia bankoo ye, Ala maŋ naa laɲini wo natoo la. Bii a fele, n na fondinkelu be finti la. Moolu ye a loŋ ɲaa wo ɲaa dandiŋ ko, ɲiŋ bala siloo, ɲiŋ kooma siloo ka taa Tubaabuduu, masiiboo le be jee. Bari moolu dindiŋolu foota, i foota jikoo le la ɲiŋ bankoo to. I maŋ hamoo le, i maŋ kontaanoo le soto mansakundaa to meŋ be siiriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, because wo mansakundaa maŋ itolu hati, a maŋ i la suuloolu hati, a maŋ i la bataalu hati, a maŋ i la kumboolu hati. Wo le mu mansakundaa ti, mansakundaa meŋ ye a loŋ ko, i ye n na bankoo taa, i ye a ke drug center ti, i ye droogoo bula, mansakundaa, aniŋ mansakundaa la dookuulaalu, i ka i daa duŋ drogue waasoo to, drogue ka duŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, i ka a muta, moo buka a loŋ droogoolu keta ɲaameŋ, a be ɲiŋ bankoo kaŋ. Drogue container meŋ dunta jaŋ. Hani sinindiŋ, Adama Barrow niŋ a la mansakundaa, they are complacent of it. I maŋ soŋ ka a kisikisi, ka tooɲaa loŋ, ka a yitandi bankudiŋolu la. Woto ɲiŋ mansakundaa, i ye a ke drug trafficking ye siloo le ti, i ye bundaalu yele, kaatu itolu mu maafeeyaalu le ti, itolu mu moo kaatibaloolu le ti, i maŋ ɲiŋ bankoo hati, ɲiŋ bankoo la yiriwaa maŋ ke, ɲiŋ bankoo la tankoo maŋ ke i la haajoo ti, wo le ye a tinna i be wolu ke kaŋ, i ye a ke droogoo ti, baawo droogoo, m bee ŋa a loŋ ko droogoo le kodoo siyaata feŋo bee ti ɲiŋ duniyaa kono. Droogoo puru a ye ke billionaire ti overnight, wo le sooneeyaata feŋolu bee ti. I be a ke kaŋ n na ɲiŋ bankoo kaŋ, a tilimbaliyaa be ke kaŋ n na ɲiŋ bankoo kaŋ, a balafaa dooyaa be ke kaŋ n na ɲiŋ bankoo kaŋ. Ntolu ko n laata wo mansakundaa le la. Bii n diŋ jelu le be faa, droogoo be n diŋ jelu le faa kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ? Ali te i miira la ɲiŋ na, Gambia alifaalu? Droogoo be ali diŋ jelu lelu kasaara kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, Gambia alifaalu? Ali la bankoo diŋolu maŋ tanka. Moo jelu le be faa kaŋ? Noo dindiŋolu be droogoo maa la, i be ɲoo soo la muroo la, i be ɲoo faa la jetoolu to, luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ. Ali ɲiŋ buka ali miira baŋ? Bankoo meŋ ye a loŋ ko a la mansakewo, tubaaboolu ka a fo meŋ na laissez-faire leader. Wo le mu ɲiŋ ti ko leader meŋ ye a loŋ ko ate dankoŋ doroŋ kodoo ye taa a la accountoo to. Niŋ kodoo futata a la accountoo to, ate daa te bankudiŋolu la kuu to. Wo le mu wo mansakundaa ti. A wo meŋ be ali tolu kunna. Ali be siiriŋ, ali ye ali buloolu laa ali ɲoo kaŋ. Ali ye ali daalu biti. Ali ko, ali te diyaamu la, ali te feŋ fo la. Wo le mu mansakundaa ti. Mansakundaa meŋ ɲanta ɲiŋ bankoo mara la. Ali nteŋ hakiloo tu la, Gambiyankoolu. Gambiyankoolu, ali ŋa finti ŋa diyaamu. Ɲiŋ maŋ ke politikoo ti, ɲiŋ maŋ ke politikoo ti. I be NPP le, bii i diŋo bulata wo masiiboo kono le. Feŋ meŋ ye i diŋo bulandi wo masiiboo kono, kaatu i ka wo mansakundaa kuruŋo meŋ faasaa, wo le ye i diŋo bulandi wo masiiboo kono. I be UDP le baŋ, i maŋ tara wo mansakundaa faasaa kaŋ. Daliiloo meŋ ye a tinna i maŋ tara wo mansakundaa faasaa kaŋ, n ko i ye daliila kendoo le mu, kaatu mansakundaa fuuriŋo le mu, mansakundaa kaatibaloo le mu, mansakundaa nafantaŋo le mu, mansakundaa le meŋ maŋ hamoo soto ka ɲiŋ bankoo yiriwandi. I be PDOIS le baŋ, i be GDC le baŋ, i be any other political party le baŋ. N ko daliiloo meŋ ye a tinna ali faata Adama Barrow la aniŋ a la mansakundaa, daliiloo le meŋ sahayaata. Kaatuŋ Adama Barrow, ate la miiroo, a la dookuwo, a la hamoolu, luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, feŋ wo feŋ dunta ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye ate la seyaa dii a la, wo ye taa ate la accountoo to, too meŋ tuta jee, fo a taata kuu, fo a maŋ taa kuu, a te la kara ti jee. Ɲiŋ ne mu bankoo ti ntolu be bankoo meŋ kaŋ. Ali ko m be deyiriŋ, n te diyaamu la. Moo bee be siiriŋ, moo bee be tenkundiŋ, ko everything is normal. Ali ŋa taa. Billahi, wallahi, tallahi, niŋ m maŋ Adama Barrow la ɲiŋ mansakundaa kaatibaloo bondi ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ m maŋ Adama Barrow la ɲiŋ mansakundaa fuuriŋo bondi ɲiŋ bankoo kaŋ, wallahi, 2026, wo koolaa, feŋ si jele ɲiŋ bankoo la ɲiŋo te meŋ daa kono. Nte fanaŋ niŋ n na dindiŋyaa bee, ŋa ɲiŋ soto ka a fo ali ye. Moo fuuriŋolu, moo kaatibaloolu, maafeeyaalu, mennu ko i ka Adama Barrow le faasaa. I ka a faasaa daliiloo meŋ kamma, itolu niŋ Allahu subhanahu wa taala ye a loŋ ne. Bari i maŋ tara ka a faasaa ko Adama be dookuu kendoo le la ɲiŋ bankoo kaŋ. I maŋ tara ka a faasaa ko dookuwo le be keeriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ a ye a tara dookuwo le be keeriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ a ye a tara moolu le be ɲiŋ bankoo kaŋ ɲaatonkayaa kaŋ, mennu ye ɲiŋ bankoo hati, wallahi, i be finti la, i ye Gambia la fulaakoo jindi, baawo Gambia diŋ 16, wo le faata ɲiŋ bankoo kaŋ. I be Gambia la fulaakoo jindi la, mansakundaa be finti la, peresidaŋo be finti la, wante a la minista ye finti meŋ marata fondinkewolu la, i ye finti, i ye kontondiri kibaaroo kii moolu kaŋ, mennu diŋolu tuta ɲiŋ baa kono. Bari i te a ke la. Ali la kuwo maŋ ke i la suuloo ti, ali la miiroolu maŋ ke i la miiroo ti, ali la haajoolu maŋ ke i la miiroo ti. Wo le ye a tinna n ko, ali lafita ka ɲininkaaroo ke fo tooɲaa tooɲaa be daameŋ, Gambia fondinkewolu be kontaaniriŋ ne baŋ? Ŋa a miira ko, atolu fondinkewolu, atolu musoolu baamaalu, atolu faalu, atolu kotoolu, atolu dokoolu, m be ali ɲininkaa la, fo tooɲaa tooɲaa, ali la Gambiya fondinkewolu, i be kontaaniriŋ ne baŋ? Woto ka wo kumakaŋo jaabi, wo ɲanta jaabi la luŋ ɲumaa le la, wo le mu 2026 ti, ka a yitandi Adama Barrow la ko, ntolu Gambiya fondinkewolu maŋ kontaani, anduŋ n te kontaani la, ntolu le ŋe i saki kankuraŋo ti, bii ŋe i wura le, murubaa meŋ be i bulu, ŋa a buusi i la le, niŋ ŋa a buusi a la koolaa, ŋa a kisi kisi, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko a ye a bondi ɲiŋ bankoo le kaŋ, ŋa a bee buusi a la, ŋa a doobaa a maŋ siindi ɲiŋ bankoo kaŋ, wo le ɲanta ke la n na hamoo ti. Woto m be Gambiya diŋolu bee daani la. Gambiya fondinkewolu maŋ tara kontaaniriŋ. Gambiya fondinkewolu maŋ tara seewooriŋ. Gambiya fondinkewolu maŋ kayiroo soto. Gambiya fondinkewolu maŋ suturoo soto. Gambiya fondinkewolu maŋ tankoo soto Adama Barrow la ɲaatonkayaa koto. Woto ali ŋa Adama Barrow bondi, ŋa a faliŋ, ŋa mansakundaa samba naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ be n hati la, meŋ be n kalamuta la, n na haajoolu be ke la mansakundaa meŋ na haajoo ti. Ŋa ɲiŋ ne soto, n ko n niŋ n baadiŋolu si a kacaa. Niŋ a ye a tara ŋa kuma fo meŋ maŋ diyaa, wo mu n na hadamadiŋyaa le ti. Niŋ a ye a tara ŋa kumakaŋolu mennu fo, kumakaŋ kendoolu le mu, moo si i lamoyi noo, a si moo sondomoo falindi noo, wo bota Allahu subhanahu wa taala le bulu. M be ali bee tentu la, m be ali jayi la, ali niŋ ali baadiŋ maa le mu, Dembo K Kendo Kambi Brikama. Ali abaraka baake.